Dobra sem. Se si v redi? Imam kaj hodova. Kaži. Imam jaz? Se pravi, imamo nov dobrodelni izziv. Zapet moramo praznično pesem. Dajte komentirati spodaj v komentarje, da smo izziv opravili. Gremo, Bela snežinka, smo pripravljeni. Ko sem te vprašal, me ljubiš, si mi zmajala z glavo. Rekla mi nisi besede, čakal zaman sem to. Sivi oblaki na nebu, jasno nebo so zastrli. Bela snežinka, ki pada, lej, barvi sneg. Bela Snežinka, ki pada, spominja me na te in na vse tiste dni. noči.